mi deve sentire più seriosa. Mi promesso se più seriosa. Bien, bien vinco. Shando Hinik. Saluto. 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 Alia Balnova Conato. Saluto al Ciui. Saluto. Amen. Estas uno minuto pas la naua che ni jam estas quasi o quardec do. Ce n'è. Yes. Mi electis bonan temon, evidente. Tridecoc, precisamente. Evidente, yes. Saluto, Mark. Ila quarde culo ni comencillos. Comenzos. Egitto. Al Venice. Quarde culo. Yes. El momento. Ecpli. Momento in la stazione da attendantai. Yes. No, bene, mi comincio la malia e al Venus che e la da temo, la temo estas io mal kutima en Esperanto e rondo e tamen chi al ne Esperanto kai na politico ciu ne pre batalema minoritato. No, mi constatis eble anche vi dum viai iaroi da movadado che esperantistoi quancam portanto ide grandiosa ideo che u devus disvastigi en la tutan mondon ne preferas ofte batali inter si pri mi diru au bagatelai au pri gentile iom flanca i temoi kiu yes estas gravai en si mem kiel exemple la lingua politico lingua discriminazio lingua evalezzo yes cio vera stamen tio facte provocas che nia comunumo entirigis en si mem no la nia grandega na potenzialo estas ancora ne esprimita char ni stias che ni portas valoroin multe pli granda in ol ni estas ni fakte en ni rondo antaŭe Michela diris estas eksterlandanoj en ni rondoj eksterlandano estas vorto sen signifa ĉar nia lando ne havas limojn. Esperantujo estas ĉie kie loĝas esperantistoj. No, inter ni neniu estas fremdulo. Neniu estas diversa aŭ eĉ malsama. Diferenta jes, ni ĉiuj estas diferentaj uno de la alia, sed nia plej granda valoro estas ke ni na propagandas egalecon almeno basan startan egalecon de ni ĉiuj esperantistoj sur base de la komuna lingvo. Tio laŭ mi devus esti kiel diri granda motivo perché ni faru el nia malgranda comunumo exemplon por
ciui aliai comunumoi. Mi scias che ne ciui el vi compreneble havas la precise saman opinion do, ci vespere mi satus che ciu el vi ciu havas opinion kai volas gin esprimi, tion faru. Mi volonte lasos la moderigantan rolon al Michela tamen, kiu io pli lerta sol mi. Ne mensos, au ne flatu min. Yes. Do, ni decidis inviti quelcain apartain homoin por enconduci la temo cae lanci debaton, cae mi esperas che ci posta esto suffice vigla cae fatto prenita de ciui. Tutto due, chiam ni pensis qui la temo, la unua homo che venis al mio menso estis Xavi Alcalde, compreneble, cae anche uccelli estos en la Itala Congresso do tiui qui volas plu auscurti lin pato peno la Italan Congresso chi li guido seminario estos sen paga reclamo Saverio al vi la voton. Buonan vesperon al ciui kai dankon al Luigi kai al Michela por la invito kai al multa italai amicoi kai amikinoi kiui mi vidas. Mi parolos mal longe, char mi vidas multa interesa in homoin, kiui mi ancau mi xatus ausculti. Do, la temo esperanto kai politico estas complexa, estas mult dimensia, oni povas pensi pri gi el multai aliroi facte. Do mi donos en conduque nur kvin ideoin, sed, esta es nur mia opinio. Povas esti que vi sam opinias au que vi contrauas tute bonas, chune. Do la unua ideo. Luigi demandis al mi, ĉu la ubi devas esti relato inter Esperanto kaj politiko, esperantistoj, Esperanto asocioj kaj politiko? Kaj la unua afero kiun venis al mia menso estis bone, tio dependas, ĉar tiuj kiuj difinas sin neŭtralaj, do kutime tio signifas politike neŭtralaj. Do verŝajne ili respondos ne, ĉar ĝuste ni tenas neŭtralecon, politika neŭtralecon, tiel ke ni povus esti esperantistoj en ĉiuj kuntekstoj. Sed tamen la tiu afero de neŭtraleco estas ja malsimpla, ĉu ne? Ĉar ni devas defini kio signifas neŭtraleco. Kaj kutime ni vidas teorie neŭtralajn asociojn, kiuj tamen prenas politikajn pozicion. Mi konas tre klaran kazon tre proksime de mi, kiu estas la Kataluna Esperanto-Asocio. Kataluna Esperanto-Asocio estas asocio teorie neŭtrala, sed kiam temas pri la politiko de Katalunio aŭ la rilatoj kun Hispanio aŭ la kultura kaj aferoj rilate al la lingvoj, estas ja klara politika pozicio, ĉu ne? Do ni vidas ke la tiuj asocioj kiuj konsideras sin neŭtralaj teorie ne havus politikan sintenon, sed tio estas tre tre malfacile. Do mi opinias ke tiel ĉiuj asocioj havas ian politikan fonon,
Foje tio estas tre klara, ekzemple sat, sat dira ni estas politika socio. Foje estas iom malfacile travidebla, sed ankaŭ estas. Do tiu unua ideo pri neŭtraleco. Dua ideo. Se ni akceptas ke ja ekzistas en rilato inter Esperanto kaj politiko, tiam la dua demando estas kia ideo, ĉu ne? Kiu ideo? Kaj verŝajne tio tio venas ankaŭ al la demando ĉu Esperanto estas pli ol lingvo. Ĉar ĉiuj el ni akceptas ke Esperanto estas lingvo. Kai multa el ni tre verŝajne ankaŭ akceptas ke Esperanto estas pli ol lingvo. Mi diras multa ĉar laŭ mia esperto ne ĉiuj esperantistoj opinias ke Esperanto estas pli ol lingvo. Mi aŭdis de pluraj homoj eĉ inteligentaj do interesaj homoj ili opinias ke Esperanto estas alia lingvo kiel la aliaj. Mi persone opinias que ne. Do kiel dirite mi parolas nur representante min mem, kaj do mia opinio estas ke Esperanto estas pli ol lingvo. Kial ĉar Esperanto havas, oni povas diri, almenaŭ internan ideon. Verŝajne por Zamenhof li ŝatintus klarigi tion multe pli profunde rilate al homaranismo kaj tiel plu, sed finfine pro historie kialoj en sia tempo li decidis paroli pri interna ideo. Kaj bone, do ekzistas tio interna ideo. Sed kiel difini kio estas interna ideo? Kaj ni vidas ke historie, ekzemple, katolikoj komprenis tiun internan ideon kiel io tre simila al ilia religio, ĉu ne? Al sia religio. Komunistoj komprenis la internan ideon ankaŭ rilate al la pensmaniero de Marx, kaj ni povas daŭrigi kaj en tiu senco estas interese ankaŭ la libro de Esther Shore, Bridge of Words, ĉar ŝi vojaĝas la mondon de Esperantujo kiel komencantino kaj poste ŝi iĝas vera esperantisto kaj ŝi demandas al preskaŭ ĉiuj homoj kiujn ŝi renkontas en Esperantujo: kio estas la interna ideo por vi? Kaj ŝi ricevas malsamajn respondojn. Do laŭ mi depende de la respondo kiun ĉiu el ni donas al tiu demando, ni komprenos la rilaton inter Esperanto kaj politiko el aparta maniero, ĉu ne? Do unua ideo estis pensi pri neŭtraleco, la dua ideo estis pensi pri la idea interno, tria ideo: Mi studis politika sciencon kaj esploris ĉefe sociajn movadojn, kiu estas studfako interfaka inter politika scienco, historio, sociologio, ĉu ne? Do ni komprenas ekzemple pacifistoj kiel socia movado, kai tiui kiu interesiĝas pri la medio kiel socia movado, kai ekzistas ankaŭ socia movado por homaj rajtoj kaj tiel plu. Do eble pro tiu fono kiun mi havas profesie, mi komprenas Esperanton kaj la esperantisto kiel socia movado. El tiu perspektivo, por mi, tiui homoi kiui lernetas la lingvon por amusigi, sed ili neniam partoprenas en Esperanto asocioi. Ili ne rilatas tiun kiun ili lernas al
io alia che io casa nel mondo. La mia linea è stas vera e esperantista. Cioè, il dirite, per me, esperanto estas esperanto movado, estas socia movado, caido, in una maniera ogni devas partopreni ti movado, ogni devas verchi, ogni devas ion fari, ion. Estas tre amplexa, la eblaro. Sed, mi pensas que tiui homo in kiwi estas esperantistoi, considera sin esperantistoi, tre versaine ili havas almeno minimuma... Michelle, non posso staccare questo per... Minimuman socian conscienzon, cioè? Ne nepre ili estas samideanoi en la senso che ili pensas exacte la samon pricio, set existas tiu minimuma socia conscientio kiun versaine o consio pardon no conscientio consio kiun ili ja dividas kun aliaj homoj kaj eble pro tio kiam ni renkontiĝas homon kiu estas esperantisto sed estas novan homon ni ne konis lin aŭ ŝin rin antaŭe iam estas ion kiu ni havas komunan kaj laŭ mi estas pli ol lingvo, estas pli ol lingvo. Do se partopreni en socia movado estas ja partopreni politike. Almenaŭ tiel mi komprenas socia movado. Mi ŝatas esplori la historion de Esperanto, ĉefe la socian historion. Kai mi vidis multajn ekzemplojn de specifa konkreta videbla politikan partoprenon de esperantistoj. Ĉar iu sense ĉio estas politiko, tio ankaŭ ni povas diskuti pri tio, kio signifas politiko. Solidareco estas politiko. Do esperantistoj kiuj iras a al bieno en Brasilo por helpi Georfoy, ili ya estas farante politico iu sense, chune. Mi diris al Luigi kiam ni planis tiun sesión, vidu que mi estas maldextrulo, kai do, mi enconducos la feron en mia perspectivo. Kai li respondis al mi, compreneble vi estas maldestrulo. Ciui esperantisto y estas maldestrulo, chune. Mine comprenus esperantisto quiu ne estas. Cai tamen ya estas, quelcae quiui au ne consideras in maldestrulo au estas tute destrulo. Cai mi diris que mi xatas la historion de esperanto cai exemple vi versaine ciui tzias que en Hispanio ocasis tiu milito kiu interali estis inter civitana kaj do batalis du flankoj en kiuj estis esperantistoj kaj esperantistoj, ĉu ne? Fratoj kontraŭ fratoj. Estis parto de tiu milito, estis tio, ĉu ne? Kaj inter tiuj kiuj batalis apud Franco estis kelkaj kiuj ne havis politikajn ideojn, kelkaj kiuj estis devigataj, sed kelkaj ja estis dextrulo au extrem dextrulo. Kai kiam mi prelegas pri tio aferoi, kai homoi demandas al mi kial extrem dextrulo povas esti esperantistoi, vere ĉar vicias estas ankaŭ en Germanio, ankaŭ en aliaj landoj, no existas. Estas malfacila respondo, ĉu ne? Ser fin oni devas diri ja estas vero que estas ĉia homo povas esti esperantisto aŭ povas esti homoj simple en Italio okazis multe ke dekstruloj en la epoko de Mussolini opiniis ke Esperanto estis taŭga maniero disvastigi la faŝisman ideojn, ĉu ne? Tio povas esti unu manieron respondi la aferon. Se ni vere opinias que parto de la idea interno estas iu internaciismo kai extrem dextruloi logike
tutte ne estas internazisto dovere malfacilas respondi tion kai simple tion donas alian dimension por montri la complexon de la discuto chune do mi dires que mi estas mal destrulo kai que mi vidas que el calla socio y opinias sin neutrala y alias estas mal neutrala y exemple sat vinco para los mi pensas a post mi kai do mi bolas fini mi anti un mal longan en conducon proponante ti un ideon foie mi pensis que persene vinco clarigos plipone au aliai satano en quio estas citie, sat estas la asocio de la tio esperantisto en quio estas maldextruloi, chune? Cai se Luigi pravas, cai ciui, au prescai ciui esperantistoi en la mondo, estas maldextruloi, tiam, au ni ciui debus esti membroi de sat, au multai asocioi debus simili al sat en la senso que debus ancau ocupigi pri la asociai de filioi qui frontas la mondon, chune? Do, mi diris que esperanto estas socia movado, estas plurai sociai movadoi, ciui cune lo podas plibonigi la mondon. Kai el tiu perspectivo kiam okazas exemple finas militon interalie pro tio ke do la pacifisma movado estis fika tio iu maniere estas eta venko de ĉiuj la aliaj sociaj movadoj kiuj elektis exemple la medio aŭ exemple Esperanto kaj tiel plu kiel sia maniero plibonigi la mondon sed mi ĉiu estas parto de tiu komuna lukto kaj lo mi sat havas tion sufiĉe klara kaj aliaj asocioj povus ankaŭ iri en tiu direkto, ĉar kiel Luigi diris, mi pensas ke multaj esperantistoj iumaniere pensas tiel, ĉu ne? Ni estas esperantistoj ĉar ni volas plibonigi la mondon kaj tio verŝajne iras trans la lingua dimensió. Mi esperas que per tiu mallonga en conduco mi donis plurain ideon por debati e cai discuti poste do dankon. Dankon al vi, Xavi. Efective vi vecis la homo in char en la babileio iaba feris calca in commento in più mi notis che mi el divos pli poste. Se non mi lascio la parolvizza al vinco, presidente de SAT. Bene, do dan con Michela, kai dan con por la invito partopreni en tiuci babilondo. Do kutime che mi enconducas rapide, che io estas SAT esempio dum saluto al universalai congressoi. Mi clarigas que sat estas asocio por malsan ideanoi, tio estas por homoi, kiui fakte ne ciam plene consentas pri cio inter si, sed tamen, malgrau siai diferenzoi, estas pretai cune discuti por construi mondon sen home exploatado, kai sen ancau aliei spezoi de supremo. Do tio, kai fakte farante tion mi ofte pausas la frason de Zamenhof, kiu diras en kongreso estis ne rusoj kun angloj ne britoj kun francoj kaj tiel plu, kaj en SAT estas ne komunistoj kun anarkistoj ne verduloj kun liberpensuloj, sed estas kamaradoj kun kamaradoj, kaj oni ne provas redukti unuopan individuon al apparteno al iu ajn subgrupo en tiu caso de la maldextro. Rilate al giuste, ĉu sat estas maldextra aŭ ne,
pri tio mi emas referenzi al foje interŝanĝo kun Michel Dugoninas, kiu ne plu povas esprimiĝi nun jam de kelkaj jaroj, sed verkis plurajn artikolojn pri tiu temo. Kaj interalie li estis inter tiuj kiuj mem konsideris sin anarkiisto, sed tute malŝatis la dividon inter dekstro kaj maldekstro. Do mi ne parolos anstataŭ li, ĉar estas lia opinio, ne la mia, sed simple por diri, ke povas esti homoj eĉ ene de SAT, kiuj tute ne ŝatas aŭ ne opinias klara tiun difinon inter dekstruloj kaj maldekstruloj. Do se oni provas reiri ankaŭ al la momento kiam SAT estis fondita, oni devas memori tamen, ke en tiu tempo en UEA inter la plej influaj homoj estis homoj kiel Edmond Privat, kiu ankaŭ estis tute klare socialisto, kaj do Libera Folio antaŭ nelonge republikigis artikolon ĝuste kiun Privat verkis pli malpli la 15 de decembro 1921, do tuj post la fondo de SAT, kaj li sensitilanti explicite, li riproĉas lin, ke li fanatike dividas la esperantistojn laŭ klasa aparteno, dum fakte ĉiuj esperantistoj, laŭ la opinio de Privat, estas ĉiuj ankaŭ pli malpli salajruloj, kiuj povus trovi sian lokon en UEA. Do jen kaj ankaŭ mi devas diri, ke de tempo al tempo okazas, ke ĉu en SAT aliĝas homoj, kiuj mem tute ne konsideras sin maldekstruloj, ĉu foje aliĝas en SAT homoj, kiuj deklaras sin maldekstruloj, sed pri iu aŭ alia temo esprimas ideojn, kiujn la plimulto el ni verŝajne konsiderus dekstraj. Do esprimoj de naciismo foje aperas eĉ en SAT. Kaj do por kelkaj tio estas problemo, preteksto por eksiĝo aŭ mi ne scias kio, sed do tiel estas, ke la realo estas kompleksa, kaj ene de ĉiu ajn ĉu grupo, ĉu asocio, ĉu esperantista aŭ ne, ĉiam estas granda diverseco de sintenoj. Do mi vidas en la mesaĝejo, ke Ronaldo Nobel demandis, ĉu SAT havas diskutgrupojn, kaj iu parolis pri Telegram-grupo. Jes, do fakte SAT havas diversajn forumojn internaj rezervitaj al la membroj aŭ pli eksteraj, kaj do en tiuj eksteraj forumoj kompreneble ĉiuj estas bonvenaj. Kaj cetere SAT kongresas ĉiujare, kaj ankaŭ dum tiuj kongresoj ĉiuj, kiuj volas sperti la etoson de SAT movado povas partopreni mem. Kaj do pri la lasta periodo mi ankaŭ povas diri, ke estis retaj kunvenoj ĉiusemajne organizitaj interalie de Ŝana, kiu ĉeestas kaj povus pli bone ol mi paroli pri tio, en kiu homoj interŝanĝis plej verŝajne ankaŭ pri politikaj temoj, kaj do eblas ankaŭ respekti tiujn kunvenojn, se vi volas havi ĝeneralan superrigardon pri opinioj de satanoj pri tiu rilato inter Esperanto kaj politiko. Dankon, Vinko, kaj nun mi aŭdu la opinion de Klara. Mi devas pardonpeti, ĉar Clara havas tute malbonan kutimon. Ŝi pasas la jaroj kaj ŝi maturiĝas kaj ŝanĝas siajn laborojn, kaj tial mi ne estis ĝisdata. Do nun ŝi studas por iĝi pedagogia konsilisto en mezlernejoj kaj aktivas en Barcelono, kie ŝi vivas, en la ekologia movado Extinction Rebellion. Clara, al di la vostra. Dankon, do, temas pri cutimo de sozio, bedaurinde aina homo sub 30 havas tute shangitan vivon ciu jare, do, bedaurinde estas tie. Kia honoro che oni invitis min ci tie, mine si es kia, honeste, mia patro scribis al mi, oh, ili volas vin por io, mi diris, ah, do, ili scribu messaggio al mi,
mi sias kia bone dankon kai parlando che mi maltrafis la comenzo mi ha distra interessa in ideo in sed kio exacte estas la demando ĉu esperanto de uzesti politika ĉu en la movado sulla movado deve essere no, la fama problema più neutraletto a ciò ni vivas in in la mondo in la socio esperantisto esto attiva i membri della socio che da ne povas essi indifferente a ciò che occaso ah do mi troviste Luigi Luigi es la intellettuolo de in italiano ciò mi bone interpreti. Yes, yes, la demando estas ĉu ni kiel komunumo aŭ ankaŭ unuopaj esperantistoj daŭrigu tiun sintenon kiu jam daŭras de kelkaj jardekoj kaj parolu plu inter ni pri lingvo politiko, lingvo egaleco, lingva discriminatio au fin fine ni consiu che ni havas valoro in pli granda in ol tio kai per tio i valoro ni montru nin kiel exemplon por la socio char ni fakte disbatis la lingua imparo in tio ja igis por ni la vorto in fremda, exterlanda, kai diversa, io mal pli signifo havai ol estas por la cetera mondo. Ja, do, mi trovis interesse alla musica, Chavi diris che oni devas fari un pli ol paroli esperanto por esti esperantisto, cer tio excludas naudek acendoi de la denasculoi. Do, la movado tiom fieras pri sei denasculoi, sed shaine ni ne estas esperantistoi. Do, mi estas iomete scepto, sed presque ciui malaperas au nu esperantum por paroli cun sei infanadai amicoi. Exemple, mia frato faras tion. Ca mia alia frato ec ne havas ainan connecton cun esperantuio. Do, mi pensas che ni ne povas decidi kion ni faru kiel movado, ĉar tio jam ne plu eblas, ĉar ni ne estas 200 homoj, ni estas feliĉe, neniu scias kiom da homoj estas en Esperantujo, sed estas tiom grandega afero ke mi ne nomus ĝin movado aŭ eble jes, sed mi vidas ĝin pli kiel iu cepo, kiu havas tiom multe da tavoloj, kiu faras tiom multe da malsamaj kaj kaosaj aferoj. Che se ni decidus inter ni ion, do ne havas multan senson, cioè ni ne povas diri kion faru la movado. Ciu usas Esperanton kiel li volas. Do Esperanto por mi estas lingvo, estas ilo, kai estas nur tio, au estas, do, tio jam estas multe, mi celas, estas cio kai nenio, ciu povas decidi por si mem kio ci estas. Che origine tio estis la ideo, ciu ne, che dank al tiu ilo, do ciu en la mondo parolus tion, che tio faciligus tamen kelkain aferoin. Kai mi pensas che tro polarigi politiche kai esti tro obstinai che al esperantisto estas giuste limigo al cresco de la movado. Do mi ankaŭ vidas tion kun Extinction Rebellion kiun vi mencis, Michela, che estas iu movado kiu teorie ŝatus ke ĉiuj tavoloj de la socio emplektiĝu por protesti kontraŭ malago kontraŭ la klimatkrizo. Teorie. Do, en quelcae landoi tio bone funccias, cae tio casas ciam oni estas vere inclusivae, ciam oni acceptas ciun homon. Sed exemple citie in Barcelona, en Hispania in generale, la homo in la movado estas pli obstinae, cae vidas che ili pravas, cae aliae ne, cae do, se exemple vi havas quelcae ideo in cui ili ne consentas, ili ne tractos vin bonvenige. Che al conseguenzo la movado resta stretta, che in Esperantujo ni havas iomete la saman aferon, che ho visto de extrulo, vi ne povas esti esperantisto, vi estas tio, vi opinias tion. Do
Ademano se ĉu la celo estas ke ĉiuj parolu Esperanton, kiel origine estis la ideo de Zamenhof, por finfine povi paroli inter ni kaj solvi la konfliktojn kiujn ni ĉiukaze ĉiam havas. Aŭ ĉu la celo estas ke ĉiu samopinio kiel vi? No, tio ne eblas. Unu afero estas Esperanto, kiu estas kiel dirite ĉiu faros kiun ili volas kun ĝi, kaj alia afero estas organizoj kiel SAT, kiel UEA Caiteio, kiel la Asocio de Vegetaraj Esperantistoj, de Verdaj Esperantistoj, la Europa Verda Esperanta, mi ne memoras kiel nomiĝas tiu partio. Do ĉiu organizo difinas por si mem kion ĝi volas fari kaj kio estas ĝiaj valoroj, kaj ĉiuj malsamas, kaj tio por mi estas tre bela, ĉar tio signifas, ke ĉio eblas kun Esperanto. Do mi pensas che tio estas mia opinio, kaj mi pensas che estas ege bone che ni ja defendu lingvan diversecon kaj tiel plu, kaj tio iomete unuigas nin. Sed estas multaj vojoj por alveni al la sama celo, kaj se iuj homoj volas ege fokusiĝi pri ekologio, aliaj pri homaj rajtoj, aliaj io tute alia, do estas multaj manieroj kaj se io estas do ekzemple mi foje renkontis esperantiston kiu estis neanto de la holokaŭsto. Do tio okazas kaj pli bone esti esperantista neanto ol ne esperantista neanto, almenaŭ li lernis Esperanton, tiam estas paŝo antaŭen. Do mi memoras ankaŭ Flandron, estas Valer, eble vi konas lin, li estas ne, giuste, li estas valono, ca li estas granda amico de Flandro, Piotr, kiu estas pli juna ol mi. Ca do, li estas amico di ciam, ca Flandro ca valono, ca Valer estas homo kiu ŝategas disputi cun ciui. Ca li foje diris al mi tion, ke mi ege ŝatas disputi cun homo, ca mi ŝatas disputi cun Piotr, ĉar ni estas grande amico, ca estas normala afero por mi, ke ni ĉiam disputas. Almeno ni povas disputi, ĉar ni parolas la saman lingvon, mi ne povas disputi kun ajna ĉino, ĉar mi ne parolas la ĉinan. Do povi disputi inter ni pri niaj malkonsentoj en Esperanto, tio estas jam la venko por mi. Do jen, iomete mia opinio. Dankon, Klava. Do, dume la babilejo estas relative vigla, eventuale se oni evitu kelkajn ne belaj vortoj, mi estus eĉ pli kontenta. Do, kelkaj komentis, la interna ideo klave mem estas politika afero. Gravas la deklaracio pri esperantismo de jaro 1905. Ankaŭ gravas la alvoko al diplomatoj de 1905. Kaj tial kontra internaciistoj normale iam detruas Esperanton. Eble intencis iam. Do tio estas kelkaj la komentoj kiuj venis. Yes, eventuale. Tu rajtas respondi mallonge al Clara. Ĉar verŝajne mi misklarigis min. Mi ne intencis diri ke de naskuloj ne estas esperantistoj tute male. Mi volis diri fakte ke ja paroli Esperanton ja estas unu el la dimensioj por aktivi en Esperantujo. Ne, tiujn kiujn mi havis en mia menso estas la homoj kiuj eklernas aŭ lernetas pere de Duolingo kvazaŭ estu hobio kaj poste forgesas kaj do laŭ mi tiuj homoj ne vere estas parton de la movado kaj do kiam mi pensas en esperantistoj kaj mi vidas ke ili ĝenerale ankaŭ havas aliajn sociajn interesojn do mi pensas pri tiaj homoj, ne pri tiuj aliaj. Ni ĝuas specialan statuson, ni ne bezonas eĉ konsenti kun la interna ideo, ĉar estas multaj, la plejmulto de naskuloj estas kiel tiuj duolinganoj. Ili hazarde lernis Esperanton,
ili eĉ ne elektis tio ili fakte eĉ malpli faris fortostreĉojn ol Duolingano ili ne malfermis apon ili ne simple tio okazis tio eniris en ilian cerbon sen ke ili farion por tio same kiel vi parolas la katalunan kaj do sed tute ne scias ion ajn pri la interna ideo do mi pensas ke ni havas la saman statuson. Yes. Estas paradoxo, char ili partoprenas la movadon, nur parolante tion, ili jam antaŭeniras la iu maniere la movadon. Sed tio estas anekdoto. Mia ĉefa malsama opinio, tio kion vi diris, estas ke do mi ne vidas antaŭeniri Esperanton kiel la fina celo de mi aŭ de ni kiel movado. Kiel dirite mi vidas Esperanton kiel uno en la sociaj movadoj kiuj klopodas plibonigi la mondon. Do la fina celo estas plibonigi la mondon. Ke la mondo estu loko pli paca, pli socie justa, pli bona planeto kaj tiel plu, ĉu ne? Do ekzemple, se mi konas homon kiu ŝatas bati migrantojn kaj tiu homo interesiĝas pri Esperanto. Kial ke tiu homo interesiĝu pri Esperanto iel bonas por ni? Laŭ mi estas nur unu maniero. Se vere, kiel vi ankaŭ bone diris, pere de Esperanto, tiu homo havos la eblecon ekkoni alian perspektivon kaj li lernos pli malferma en aliro en al la mondo, eble malpli naciisma kaj tiel plu, kaj mi jam favoras tion. Mi diris ke ĉar estis ankaŭ disputo pri homo kiu kun homo kiu estis multe pli obstina ol mi, kaj por li nur tiuj esperantistoj kiu estis politike tre konsciaj estis bonai en iu senso. Kai mi diris, yes, tamen, vi forgesas la tiu revolucia karaktero de Esperanto, kiu pere de Esperanto oni povas ankaŭ ekkoni aliajn lukton, aliajn sociajn movadojn, kaj ŝanĝi vian pensmanieron. El tiu perspektivo, yes, ja bonas ke tiu batanto de migrantoj lernu Esperanto. Sed alikaze, mi pensas ke nia celo devas esti alia. Almenau mia persona, comprensible, ci vuoi avu assia. No, se mi vai a interveni, manco mi devo guidi la debato, non mi sta mai sciato a sfoglio interveni. Mi lerni se sperando anche a mia estis dexessiava. No, io senza in agio malferma. Che mi devo dire che esperanza estis per me io vivo stilo, per chi al vivi. Do, Esperanto instruis al mi chi è conduti en la mondo, en la sozio, en la vivo, en mia vivo, en ciui agoi. Cai mi ciam diras che plurai estas esperantistoi interne, nome parola interna ideo, no, ili comprenis cion signifas esti esperantismo, no, la vera esperantismo de Zamno. Cai eventuale foie ecce rencontras la lingua cai lernas cim. No, potio calcai distingas inter esperantofonui cai esperantistoi, cioè? No, potio cui parolas la lingua cai tiri cui estas esperantistoi. Cai laumitio estas giuste gvidlinio che un mi deve seguire, che mi sente che mia vivo è vera guidata da Esperanto. Mi ne sia su alia e hava saman impreso un pissime. Mi detuis vin. Mi intertempe clopo da sanca o leghi la messaggio. Do, tiam existas anco esperantisto e chiune parola esperanto, certo. Mi conosco molto in esperantisto in chi parola esperanto, chi ha diritto la playmuto de denasculoi,
che se vi diga l'interna ideo e li rigardo mi chiedo. Mi bedaura ancora. Che cosa stiu? Mi opinias che jam pli ol cent jara esas tiu difino che esperantisto estas ciu ajn kiu parolas Esperanton, ĉu ne? Eĉ Zamenhof mem diris tion, tio estas la difino de esperantisto, iu kiu parolas Esperanton. Do, tio estas la demando ĉi tie. Michela diris che... Estas demando, ĝi estas lingua difino jam de pli ol cent jaroj, pardon. Ni devas inventi alian vorton pro la... o por la ideologia aspecto in opinias. Ja, se estas tie donon ni havus de la vortoj. Esperantisto kaj alia vorto kiun inventu, kaj tiu alia vorto kiun inventu estas homoj kiuj havas tiun internan ideon kaj eĉ ankoraŭ ne lernis Esperanton, do ni preskaŭ povus fari tiun distingon, ĉar estas homoj kiuj mi renkontas en la vivo kaj mi pensas, ili estas esperantistoj, ĉar ili ekzakte havas tiun ideon kaj ili devas lerni Esperanton, kelkfoje eĉ ne faras, ili diras al mi dum dek jaroj ke ili faros kaj ili ne faros. Mi povas diri ekzemple esperantismano. No, ne interesiĝas pri lingvaj aspektoj dum momento. Bone, ni lasu tiun temon. Jes. Lu unu, pardonu. Ĉu eventuale vi volas interveni? Vi skribis kelkajn aferojn. Tio trafas min iom surprize. Esco, coneble. Uno estas che amieble devas meti anche la perdona. Bidon, so, uno rimarco estas che mi opinias che estas bone distingi inter Esperanto movado, che Esperanto comunumo, che felice Zamenhof ne definit la vorton de tiui duo, o almeno tiu ne estes tie conata, che c'è esperantisto, do ni devos malpi discuti pri tio. Do, mi opinies che estes sage paroli pri la Esperanto comunumo, che la comunumo de ci homo, che parolas Esperanto, che parolas la lingvon, ec se ili ne multo usas la lingvon, o ne por alta politica celo che tio i che io volas progressigi Esperanton en la Esperanto movado che u certe tut certe ne estas nur che kaj funkciulo de asocio e asociano e sed ankaŭ alia homo ki u klopodas antaŭenigi Esperanton laŭ sia persona maniero. Do tio estas unu punkto ke jes mi opinias ke tio estas iom helpa, ĉar mi kredas ke multaj homoj kiuj parolas Esperanton nur parolas Esperanton ne vere havas multan sencon nomi ilin anoj de Esperanto-movado. Do alia punkto estas tio pri politiko. Mi jes tre entuziasmos se oni se trovigas grupo kiu ligas pli al Esperanto. Mi ekzemple do mi eble donu al vi ekzemplon pri tiu pensmaniero kiu estas iom banala eble. Kiam en Germanio ni havas gazeton, ĝi havas germanan parton pri Germanio, eble pri la loko kie oni estas, eble en Berlino, Germanio, kaj tiam estas ankaŭ paĝoj pri la eksterlando. Kaj en Esperantujo estas pli malpli la plimulto de la gazetoj estas gazetoj pri la lando mem, pri Esperantujo mem. Kaj pri la eksterlando do la aliaj landoj, la ĝenerala politiko, oni ne multe skribas en la normalaj gazetoj. Estas escepto, kontraste, ĉu ne Monato estas ĉefe gazeto pri la ekstera mondo, ĝi havas ankaŭ intertempe 2, 3, 4, 5, mi ne scias paĝojn pri Esperantujo mem, sed jes, do iel oni havas unu flankon al alian flankon, kaj iu sense mi de tempo al tempo proponis al io, jes, mi aŭdis ke en la 50 jaro, sed mi kontrolis tion, la revuo Esperanto de UEA estis multe pli malfermita al ekstera mondo. Mi ekzemple ankaŭ
No, literaturo, se scranda chat da esperanto parlando, mi domandis min, mi audis che io non ho ancora recensis verco in cui ne am existas in esperanto. E mi pensas, nu, estas, povus esti bone se li vivas io mette la pens maniera della la pensado della extera mondo che ne nur ciam rigardas con entusiasmo la movigeto in mia propria umbilico. Io, ja, che anche ne pleno occupas la capo, che estas por ciu e ni plenentaine nella tuta. Nella tutto il mondo. Yes, che mi aldoni sentio che mi andavo a scrivere anche la idea che se mi volus esti modello por lì, come necessi su nuovo che l'extera mondo accepti in molte pli. Oddio, se stia che la mia comprendo, 90% della intellettuola e crede che l'esperanto è sia schinta a ferro, quindi ha nessuno comprendo per tio che esiste l'esperanto come un uomo, chi agas, chi internazia agas, chi è capace pensi per certi problemi. Ili nenie captis la ferro anche estas, che come dire, esperanto estas fiasco. Cioè, la motivo per te on diri che mani domanda se estas nu gi volis farigi tut mondo lingua la play molto lernata lingua che gi ne farigi do gi estas fiasco se di ne comprendas che tio estas nur sempre unu ero do estas unu afero disfastigi esperanto nella mondo che ci parolu gin cai on inestia su tio successo gi non gi ne successo. Evidente. Se la due punto è che ni creisi un internazione come un uomo, che più havas mirinda in ezzo, in cui in ecce la mia opinione la esperanto parlando in mem ne comprenas. Esempio, la mia letteratura venas el tre multe landoi. La germana letteratura, la franza, la angla lingua, di ciui venas e nur tre mal multe landoi. Versione 90% dell'angla lingua letteratura esas verkita de angla de nasculo, ja, no de quin. Ec la scienza letteratura in la angla, esista studo e critio, e 80% estas verkita de angla de nasculo. Ne plene consis, quiom... Kiam valorega estas tiu ĉi nia Esperanto, ke tiu ĉi nia Esperantujo eble ni ne estas jam sufiĉe memkonsciaj, memfidaj, konsciaj pri nia propra atingaĵo, do ne persona, sed pri la atingaĵo kiun havis la sukcesis akiri la komunumo. Per la grandiosa invento de Zamenhof kaj per la grandiosa kontribuo de miloi, se ne cent miloi da homai. So, cis citi. Dankon, Lu. Uno ciu io alia volas interveni. Mi leghi si interessa un debato ciu questo libro di Sulliono. Mi sciatu si un commenti, char pravas. Fakte ĉiuj kiuj parolis ĝis nun, ĉar kiel diris Clara, esperantistoj kiel ĉiuj homoj havas multajn malsamajn ideojn, kiuj tamen esprimas per ununura lingvo. Lu unu prave kaj trafe substrekis. Che ni esperantisto e ciui do la comunumo ancora ne tutte ne bone consigis pri la grandiosezzo de nia ilo cae de la atingoi ciui ni havis dis nun. Do, de un'ora homo ciu inventis iom una frenese artefarita in lingon parigis comunumo de caicai milionoi da homoi disai en la tutta mondo. Io mi ne stia ciù estas aliai esempi
pri tio, kiuj ja povas havi malsamajn ideojn pri kelkaj detaloj, eĉ kiel mencis na Klara iom nervozigaj, sed pri la kerno de nia valoraro ni havas mi diru con constantan idearon kiun ime ni nomas juste interna ideo. Tio kio faras el ni komunumo transnacia, translingva, ke kiu ne havas limojn inter si. Tion mi celis dirante ke ni devus fari el ni templon por la aliaj, ĉar fakte ĉiuj aliaj asocioj, eĉ tutmondaj, baldaŭ aŭ pli frue aŭ poste renkontiĝas limon, kiu estas tiun lingvan barilon, kiun ni forbatis de komence. Ni ĉiuj private decidis lerni alian lingvon, kaj poste estas neniu limo plu. Tio estas vera ekzemplo, vera metodo por ĉiuj ni. Mi ŝatus, ke multaj esperantistoj konsciiĝu pri tio. Ni estas portantoj de valoroj kaj de metodo, kiu mi substrekas de nove, estas multe pli grandaj ol ni kredas. No, ni estas nur la konservantoj de tiu ilo, kiu devos iam fariĝi propraĵo de la tuta homaro, se la homaro mem do volos ne de detruigi pro politica e chiaro de la un uopo in stato. Ni havas tiun etson, tiu estas unikan etson, unika etso, kiu ni, lau mi, estas vocatai disdoni al ciui aliai homoi, por fari tion, unue ni almeno consigiu per la grandiosezzo di tiu etso, di tiu caractero e nia comunumo. Pro tio mi nomis la temon ancau obiettiva perspectivo cae sugestoi por estonto, cer ni quancam oni foie taxas nin tiai ni ne estas naivuloi. Ni stias che niai portoi, niai resursoi estas iom malaltai, anca unia la buntezzo de niai idei ne helpas ciam havi comunan directo, ni fa poi nia dextra mano ne stias chi non faras la mal dextra per interpreni italian di maniera, kai do la politico in tiu senso por ni estas ne ciuni apogu partion au mem faru partion, nesta tiu senza la directo da umi. Simple nia existo devas esti nia politico. Ni, yes, bravas lu, che
naudec procento e la extera mondo au privai pasprini au consideras nin ne valorai. Sed spite al tio. Devas alte taxinin perché la maliai alte taxonin. Laumi. Dankon Luigi, ĉu iu alia volas komenti aŭ lanĉi ideon aŭ? Ja, eble mi volas diri ke eble ja esperantistoj aŭ ni pli sentas lingvan malegalecon ol aliaj personoj eble, kaj tiu povas esti bazo de nia politica agado io maniere do tio lingua mal egalezzo inter angla parolando qui naskichas kun la angla lingvo kai parolas gin kai la alia kai la alia homoi kiu devas lerni gin tio estas uno exemplo principio la lingua justezo tiu es politica temo mi pensas che la esperantismo devas discuti kun aliaj homoj do kiu estas ĉu povas esti lingua justezo en la mondo kaj kiam povas esti lingua justezo, tiam ni devus fari ĉiujn por atingi tion lingvan justecon, kaj tio estas politika agado por la esperantistoj. Do, tion mi volas diri. Dankon. Tion, kiun vi diras, memorigas mi pri iu anekdoto de antaŭ kvardek jaroj, verŝajne. Mi venis al Romo, mi ne estas origine de Romo, kaj mi aligis al iu lernejo por lerni la japanan lingvon, ĉe la Kultura Instituto Japana, kaj mi demandis, ĉu estis aparta, ne, ĉio en ordo. Kiam mi iras tien, oni donas al mi libron anglalingvan. Kaj mi diris, se mi venis ĉi tie por lerni la japanan, ne la anglan, ĉar mi en la lernejo mi lernis francon kaj germanan. Kaj ili diris, jes, do la libro estas tiel, kaj diris, do kiam mi redonu la monon kaj mi foriras, ĉar mi ne povas partopreni la kurson. Kaj mi tiom insistis, ke ili simple decidis multobligi fari iun dosieron. Kaj donis al ĉiuj itallingvan nebinditan libron por la unua kurso. Kaj neniu pensis tion. Kaj mi diris, tio vi estas en Italio, vi ne rajtas doni al mi anglalingvajn librojn. Kaj tio veris al mi por mia esperantisteco. Alie mi ne estus dirinta tio. Kaj do tiam mi enkondukis, poste mi comprenis che la instruisto conis anche la italian, sed c'è nigis ne coni, e tio è stato lì episodio. Sed mi montis al Cultura Instituto kiel oni devas conduti. Ebbene, mi estis io impertinente, tamen. Mi successis fini la examenoi. Claude, buono. Ciu io alia volas interveni, commenti, doni sugestoi. Do, mi volas profiti che estas Georgo el Ede Cittie por demandi al vi, la uvi kiu activas en politica partio, ciune? Ciu esperantisto kiwi volas agadi politike devas fokusigi nur sur la lingva dimensio, lingva justezo, kaj tiel plu?
Ĉu via partio havas politikan pozicion pri aliaj temoj, ekzemple rifuĝintoj aŭ? Naja, ni koncentriĝu al lingvaj temoj kaj kiu rilatas al lingva justeco, kiel mi diris. Claro, ni volas, ni estas Europa partio, kaj ni volas antaŭen iĝi la Europan identecon eble, kaj ni volas ke per Esperanto la internacia demokratio plu evoluigos aŭ la Europa demokratio. Ni ne nuntempe ni havas nur naciajn demokratioin kai ja es ist das ni konzentriĉu unue al lingvaj temoj tiu estas nia ĉefa temo mi volus diri sed rilatas multaj aliaj temoj rilatas al tiu lingva justeco kai kiel mi diris, estas la bazo por plu evoluigi internacian demokration, ja, estas la pli grava temo por ni, almenaŭ. Ĉu en alia, mi vidas amason da mano e le vitae, do ni comenzo c'è, momento, c'è Pierre Diomega. Yes. Bon volo. Yes, saluton. Mi usas la eblezon, c'ha Georgo iam parolis pri EDOE, Europo Democratio Esperanto, cai ancau mi activadas en la Franza asocio de EDOE. Kaj mi pensas ke esperantistoj povas agadi en multaj kampoj, ne nur pri lingvaj rajtoj, sed en la Eŭropa Unio estas specifa problemo, ĉar la Eŭropa Unio estas nenormala politika strukturo en kiu multaj landoj unuope demokrataj kuniĝis por fari ŝtata politika strukturo kiu devas esti demokrata kaj tio ne estas laŭ mi tio ne estas farebla se ne estas lingvo por komuniki por ke la homoj parolas unu al la alia kaj povas kune decidi sian estonton comunan. Do, mi pensas que en Europa, kaj ĉefe en Europa Unio, estas specifa problemo en kiu Esperanto povas esti ilo tre interesa. Ankaŭ oni povas uzi Esperanton en aliaj kampoj, sed por Europa Unio estas specifa problemo. Dankon. Dankon. Ronaldo Nobel. Mi antaŭ kelkaj jaroj provis diskuti en ilia retpoŝlisto homoj ne nur parolu pri Esperanto, parolu ankaŭ pri demokratio kaj pri kiel plibonigi tion en Eŭropo. Sed tio tute kondukis nenien, do mi ne atendas ion ajn de EDOE. Sed dume mi jes aliĝis al Volt, sed tie ni nur povas ŝanĝi la programon, se 3% de la membroj konsensas. Do por fari ion en la programo de Volt, mi bezonas almenaŭ 80 esperantistojn. Do ĝis tio. Dankon, Shana. Dankon.
Do, mi suffice consentas con chi diris clarantau, e mi anca ovidas esperanto kiel ilo, facte, au kiel lingvo, se tamen mi accredas, char almeno mi usas civil lingvon che mi parolas anco por informigi pri politico au por legi pri politico, char esas temo che mi chatas, cae mi activas mia lande, ciu. Ancau esperanto utilas tiu sense, cae lau mi aparte utilas, eble char esas malgranda comunumo, eble pro la movada aparte, ciu. Pro tio giuste che esas suffice diversa plurlanda internazietza comunumo, quiu tamen havas ion comunan inter la parlante, oni havas comunan lingvon, quancam ne comunan idearon au nazietzon, cae tio estas tre utila la malgrand scala comunumo, por informigi pri literaturo, por informigi pri politico, cae ne similas al parolado de alia lingvo, mi credas che prescal ciui havas tion sperton, ancao pri literaturo, ciu, che dire, se miras al libreio portugal lingva, mi havas quelcain libroin de quelcae landoi tre specife abunde, cae quelcae aliae ne, cae tio en Esperanto ne tiom relatas alla mercatica fenomeno en aliae lingvo, cium. Simil teme ocasas en pripolitico, mi credas, cium. Cae al mi persone utilis plurfoie por informigi pripolitico exter la amas medio, ciu. Ciu tiu relatas al interna ideo de la lingvo au al che facte estu relative malgranda comunumo, est mi dubo, ciu. Al mi, ciem shainis che relatas al facte esti electita lingvo de granda parto de la comunumo, e ci oni pensas pri la denasculoi, denasculo ciu usas au ne la lingvo, nanca u esas electo de la denasculo, ciu. E ce lernis la lingvo nantau, ciu. Estas homo kiel clara kiu restis en la comunumo kaj plu uzas kaj denaskulo kiu tute ne. Ĉu same estas decido plu uzi aŭ ne tiu lingvo kaj ne estas lingvon vi uzu en via ĉiutaga vivo nepre kaj tre verŝajne ĉiam estos, ĉar ĉiam estus dua lingvo, ĉu ne? Ne via lingvo kiun vi uzas en via lando, ĉu aŭ lingvo de alia lando. Tio mem laŭ mi estas kio povas igi de Esperanto utila por plurai temo e por plurai intereso e anco comprenderle por informigi pri politico io mal sanjo. Dankon. Ciu io alia volas interveni? Commenti? Se mi raitas. Yes. Ciar Georgo consilis che ni reiru sulla lingvo egalezza materino estas giuste el tiu campo kiu mi volus eliri porque di c'è su concentrigi sur nur lingua e afferoi sarmi mi opinias kai non mi credas che nur mi kai aliai opinias che ni havas ion pli por diri alla mondo che ni do ni havas che in valore ni do di una clara subtrekis che ne ciui esperantisto havas saman ideon sed en tiu pli ol iarcento estas cent tridek jaroj kaj pli da existo della lingua kai della movado en la esperanto comunumo kiel difinis lu naskigis kai na kreskis kai ideoi kiu restis ke ni do la ideo ke inter ni ne existas baroi kai limoi kai do che ni estas pronia naturo che dire e mai al disigo de limoi pena sanca la ideo che ni estas nia devo disbati limoin disbati baroin ne nur lingvain do ni
Yes. Appartenas al ni diru lingua minoritato. Kiu tamen consideras ni sin ne en che dire en bobelo en besico ni ne estas en iu gruppo ni simple estas exter ciui gruppoi ni appartenas al tiu comuna medio exter ciui statoi kien povas iri ciui tiui ne sentas si tutte complete en la giusta loco kie ili vivas. Do ni estas la natura por mi se il gruppo de ciui homoi ciui appartenas al iu ain minoritato. Cer estas nia prescau natura devo helpi cae protecti almeno defendi minoritatoi di fino de minoritato estas appartenanto al iu gruppo kiu nombre estas mal pli consista o la pli multo de homoi en iu definita regiono. No, estas nia devo mi diris antaŭe ŝavi io mette scherze eraris pri la vorto i constio kai conscienza fakte ni havas ne nur conscion pri nia existo sed anche conscienza cioè ni havas la moralan devon porti nia valori in exter nia comunumo sigi alla mondo che nia comunumo estas io pli granda olgi aspectas simple charnia de comunumo estas exter civeli comunumoi estas iu comuna medio kiu fakte ligas kun ligas civin alien comunumoi ni havas la tiun speciala nezzo, ti unilon, la lingua, comuna lingua, chi faras el nia comunumon, unica comunumo en la mondo. Tion mi shatus che la esperantista comunumo consigiu, cai anche fieru, per tio se ni ne fiera sprini ni ne povas speri che aliai credos nin ni devas fieri per nia idei per nia valori per la comunumo a chi uni appartenas tio estas la defio por ni almeno chiu yes, kiu partoprenas tiun ĉi vesperon, sed ankaŭ kiuj estas vokataj doni ideojn, doni la vortojn, la gvidvortojn al la aliaj homoj, kiuj en siaj loĝlokoj ofte frontas se ne mokojn, almenaŭ indifferenton della primulto ni devas simple essi fiera e charnistias che ni havas ion pli o la aliai ni havas tiun ilon almeno la ilon comunan lingvon kiu estas exter ĉiuj aliaj lingvoj mi esperas ke mi sukcesis
iom pli klarigi mian internan sintenon. Dankon, Luigi. Intertempe venis interesa eble iom provoca demando en la Babilejo. Qui aliai temoi o lingua politico. Kiu en la movado rajtas decidi nian opinion? Se mi ne consentos kun tiu nia ideo, mi ne plu estos esperantisto? Tio estas iom pli provoca domanda. Parte, estas alia kiu respondas pli tante la volta in Zamenhof. Mi eltrovis Esperanton ne por esti nur lingvo, se tio estintus mi neniam estus komencinta. Esperantisto aspiras al libereto kaj egaleco inter la homoj kaj popoloj, ne povas esti alie. No, efektive mi devas diri ke se oni relegas la Zamenhofajn verkojn, prelegojn, leterojn, oni trovas tre interesajn. Do, en la Italo ni diras che oni reiras en Rivero Arno por purigi sian lingvon. Cia Rivero Arno estes en Toscanio, cae la Toscana estas la bona lingvo en Italia. No, effettive, relegi vercoin, pli ol vercoin, ni diru, prelegoin cae leteroin de Zamenhof, tre helpas recapti la senson de esperantismo. Io perdisti un grid li dioin. Mi esso troppo voca, o troppo mal antiqua. Ogni cutime è ridata al Zamenhof qui neologismoi. Ja. Ni parolo più Zamenhof che ideologo. Mi successi di antichi ciuin. Vinco volas paroli, perdono. Yes, do mi volis reagi pri tiu ni problemo, kiu fakte existas kiam temas pri esperantisto, sed do oni povas ankaŭ havi ĝin eĉ diversaj aliaj skaloj ene de unuopaj Esperanto-asocioj aŭ eĉ ene de subgrupoj en asocio. Do mia generala sinteno rilate al tio estas ke ĉiu individuo estas libera elstarigi la aferojn kiun li opinias la plej konendaj al la cetero de la mondo en la lingvo kiun li regas, kaj prefere faru tion en maniero nuancita, substrekante ke do temas pri apartaj ekzemploj kaj ne nepre ĉiuj konsentas pri tio, kaj ke ankaŭ alia afero estas ke ni ĉiuj havas dezirojn kaj krome estas la realo apude, kaj eĉ se oni deziras ekzemple ke ĉiuj esperantistoj estu ne scias pli emaj havi krei pli bonan mondon ol la cetero de la homaro, povas esti ke estas prave, povas esti ke ne nepre estas prave, kaj miaopinie pli gravas diri la veron ol ŝajnigi aferojn laŭ sia prefero kaj deziro, sed do simple esprimante sin nuancite laŭ mi ne vidas fakte precize kiel Luigi vi sentas vin tiel bremsata en la fakto ke vi povas simple esprimi la aferojn kiun vi emas konigi el la cetero de la mondo en la itala kaj en Esperanto, kaj se vi faras ĝin en Esperanto, povas esti ke aliaj tradukos viajn opiniojn en aliaj lingvoj, kaj jen la fino mia opinio. Dankon, Vinko. Se neniu tu volas teni la fadenon, mi sendas vin al la lit, mi informas.
Savevi o ci vuoi la donna fino a volta? Mi vai a divinare, comprenete, mi malfazile offendigia. Mi ne sia su mi havasi ion coheran por diri. Mi lernis per tiu debato. Mi pensas che estis altqualita kai homo qui havas malsamain aliroin alla tema partoprenis kai mi pensas que este supiche sucesa, que en mi vida es que llegue ancora un infinis, char lu habas... Yes. Mi rimarcas que lu volas... No, habis la tempo nun pensi que volas interveni. Lu? Lu unu? Bueno. No, mi simple demandis min chun in parolo pritio kio estas la efico della interparolado che tieni da origo ci lasso ti un ci debatado chi a gesta che fino la ferro un per tio ci ebbe posto da origo che pripenso chi è do ogni cio di povo sia pripensi tio anche un ali ai diris ofte un debato tio ne o casa sono i tuoi re bata se deve essere buona idea pripensi che ti mi proposiam de nove conveni che domandi min chi mi povus yes realigi che ca in la unua ideo do esprimi politica l'ideo de almeno che ca homo e l'esperanto comunumo domandi min chi in parto in la tutta politica sfera in tutto mi volus prilabori considerando la nombro de esperanto parolanto e mi eble cade de homo e preta e tie con ludi oh pardone mi audis che mia voce è malauta do la demanda estas kiel oni povus kiel oni povus daurigi la tutan aferon ciù estus iu plua debato, ciò ni povus eventuale avi gruppeton de homoi qui volas esprimi ideoin pri politicae aferoi, ciò chi un rilato ni avu con Sat, chi u faras iom similan aferon ecte multa tempo. Nu, simple mi getta sua domanda. Su almeno la duan parto non io mette comprenis? No, è un problema che mi ne odas vin. Mi ne odas vin. Mi chatus respondi, char la ideo de la temo de ci vespere venis de mi, kai mia celo factes estas che il tiu ci debato fontu il dire la laboro gruppo chiu daure el laboro ti un ideon kiel exporti alla extera mondo nian idearon unua defio estas definiti un vorto mia, cioè mi comprendis che iam c'è tio punto estas malsame opinioi, set la ideo estas che discuti mem portas al plibonigo de interna de ideo i kai persona i kai de io gruppo. No, mi volonte acceptos che li rimembro in de tiu gruppo chi la umi deve tiu membro deve essere fiera e per sia esperante stesso mi am substakisci in tion perché ni la defino antaue supposita e ni successu
havi ideon kiel porti alla extera mondo do anche praktike kion mi comprenis celas lu uno kiel exporti kiel no convinci alien homo che nia estas la modelo por sekvi no ni jam la existo post ci vespero de iu la lavor gruppo per elettronica posto o per WhatsApp o alia sistema jam tio la mi estus successo char montrus che existas interesso per tio. Mi iam estus contenta se nascigios io tia. Se tio estas, respondo al via demandolo. Mi estas pli bone audebla. Yes. Certe tio estas parto de tio kion mi yes volas che iel daurigo almeno ni daurigo la debato ni povus veni alla punto che ni diras ne hava senson sed ciucase ni pripensu tion aspekton kai yes. Certe dum relativo longa tempo de mia esperantistezza mi demandis min ĉu ne iel eblus enplekti pli da politiko en tiun Esperanto mondon ne disigi tiun eksteran mondon kaj tiun Esperanto mondon sed iel kunigi unu afero estas do mi dum pluraj jaroj kolektis misinformojn de lingvistoj pri Esperanto, kaj estas vere terure kion oni kredas kaj distribuas al aliaj, komunikas al aliaj. Ili kredas ke ne aŭ multaj kredas ke ne ekzistus literaturo, ke apenaŭ ekzistus parolantoj, ke ne temus pri lingvo. Kai estas di scias nenion o multaj kai nenion esencan nenion pri la Esperanto komunumo kai mi jam de longa havas la impreson ke ni devas fortigi la esploradon o subtenegi la esploradon de la Esperanto komunumo kontrasta alla lingvo, alla strebado che la linguista occupi giù prindi. Mi ne sias, mi consias che esas plurai homoi che io occupi giù pri Esperanto, pri la Esperanto comunumo, Javier, certe, o Xavi, kai multa alia che tractas di un aspetto se die mi volus che tio estu ancora pli forta kai pli alveno en la extera mondo perché en tut estu clara kion ni estas pro kion ni estas pro kio estas tiu ci grandega diferenzo inter la jugio de la extera mondo kai nia mem constato. Estas por mi frapa. Nu bone, eble iam necesas fini, yes. Danko. Do, kiel ni povus organizi la feron? Ĉu doni iun adreson, crei iun adreson al kiu oni scrivu, au... Io mi estas tecnicisto che ti ho affero che io ci stias, no? Io adesso che il politico helico esperanto.it. Esempio. Yes. Mi sorgo per te. Kai ope
alligos homoin, no, se ho homoi volos, cae lau invito aliei venos, yes. Bona. Bona. Io c'è una cae concreta maniero, no, concretiqui da fermo, io esto se bona, cioè. Aliel, yes. Oni jeta sebo in sed ne prisorgas idin. Iam tio es asar successo, yes. Ciu aliai, ah, mi interrompis, savevi antau, eble li estis contenta, che non mi interrompis. Fate, mi estis pensanta pri alia eblo daurigi la debaton, kiu simple estus fari duan parton, se ni havas, se vere estas tiom da intereso pri la temo, kai eble povas esti du au tri homoi kiui voluntulos por pretigi en conducon por venonda follo, povas esti ancao maniero daurigi la la feron. Exemple, mi vidis Paul, kiu escribis multain mesajoin kun interesain ideoin, eble mi ne conas lin persone, mi pensas, et li povus esti homo ancau lu, havas multain ideoin, kiu povas, tai aliai, kiu, ciu kiu volus, ciu ne? Eble Guillerme Fians, kiu havas ancau sia esploradon pri movado kai comunumo, povas trovi la momento in ancao partopreni. Bo, tio, estas ideo. Mi ne cias ciu la Itala Federazio jam havas la temun por venonta monato cae tir plu. Sed eble... Yes. No, ni alternas unu monato Italia, unu monato Esperante por capti anche la nova i homoi. No, venonta monato estos Itala cae estos pri congresoi. Do, eble post du monato, povas esti momento por vidi, ĉu venis nova in ideo in... Sì? Ai, pardon, yes. Ni povas anche fai exer la, yes. La monata fluo, ĉu ne sì, stavi? E io un apartan por... Yes, specifan. Yes. Cai post un iaro esso sulla congresso della politica facole. Ogni povera, se ogni valla sveni al pesce, ogni povera stavi anche a tutta sessione, tia. Sessione, ah yes, facte. Mia heime. Oh, no, con te io, man. Yes, in mia urba, esatto. No, anche un facte la temo della la venuta... Itala congresso mem estas iel diri una politica ĉar mi elektis ĝuste tiun aferon de ĝemelaj urboj kiel motoroj de la konstruo de Eŭropa popolo. Do Esperanto estas vere flanka en tiu tio afero, tamen ĝi estas la kerno, la fundamento, ĉar la komuna lingvo ebligas tiujn translimajn agadojn multe pli facile ol ĉiuj aliaj lingvaj iloj. Tio estas almeno ĝis nun la plej trafa en plektiĝo inter Esperanto kaj politiko kiun mi sukcesis eltrovi. Mi estas kontenta pri tio konkludo de konkreta propono. Yes. Kaj do kiam ni havos la funzionata adresso mi disconico gin per la cutima internazionale i reto i nome
individua i membroi kai landagado kai tietru tiel che ciui ricevu gin kai in caso che io ne ricevas kai besonas avi gin vi raitas messaggi al mi metas l'adresso nella babileio au prefere kai tie propeti la informo in cui la starigota discute io. Bene, estimatei, mi salutas vin kai dankas vin ciui. Ŝajnas ke vi ne volas iri en la lito, mi ne scias kiom horo estas ĉe vi, sed eble indas iri kaj mediti pri kion ni aŭskultis hodiaŭ. Ĉu en aŭdo? Dankon. Dankon al ĉiuj. Dankon. Ĝis. Sakavat. Ĝis la revido. Ĝis la. Ĝis la. Sakavat, ĉu ne? Ĝis la revido. Mozzarella, Dancon.